Rok 1934 Tomira Zori, Dzień Świętego Franciszka. Dzień 4 października jest Dniem Świętego Biedaczyny zasyżu i jednocześnie od lat 10 dniem dobroci i miłosierdzia względem zwierząt, ptaków i roślin. Jednak dla wielu wciąż. Jedyny dzień w roku, kiedy uwaga nasza, uczucia i myśli koncentrują się na tych istotach, które żyją, radują się, cierpią, rosną i umierają obok nas, a o których naprawdę wiemy tak bardzo mało. Możemy bowiem gromadzić setki faktów o życiu zewnętrznym, o zwyczajach zwierząt, o zwyczajach ptaków, ale czy jednak znany jest nam mechanizm ich świadomości? Otacza nas świat tajemniczy istot posiadających równe nam prawo do życia i obywatelstwa na Ziemi, istot rozwijających się wedle swoistej linii ewolucyjnej, równolegle z nami, poprzez lat miliony. Czyż jednak usiłowaliśmy się zbliżyć do tego świata z pragnieniem zrozumienia go i niesienia mu pomocy, jako ci silniejsi słabszemu? W ciągu lat tysięcy żyjemy obok zwierząt i ptaków i roślin na cóż wiemy na przykład o ich reakcjach na barwy i dźwięki nie posiadamy nawet pewności tego, jakie barwy widma słonecznego dostępne są dla zwierząt i czy kolor zielony widzą jako zieloność, a czerwony jako czerwoność, podobnie do nas. Stosunek ludzi do zwierząt oparty był na przesądzie o konieczności pokarmu mięsnego i na okrucieństwie tak bezmyślnym jak sport lub na chęci bezlitosnego wyzysku. A przecież stwierdziliśmy tylokrotnie, że istoty te czują, kochają, myślą, cierpią i zdolne są do największych ofiar. Iluż to ludzi, ile bezbronnych dzieci, bohaterskiej postawie psa obrońcy zawdzięcza swoje życie. Dziś nie chcę poruszać zagadnień ściśle naukowych, związanych z psychologią zwierząt, intuicją ptaków czy inteligencją roślin lub przebłyskami świadomości minerałów. Nie chcę cytować najnowszych teorii dotyczących szkodliwości pożywienia mięsnego i szczepionek, ani wysnuwać zdumiewających hipotez ezoterycznych w odniesieniu do ewolucji i genezy zwierząt, roślin, ptaków czy minerałów. W dniu poświęconym wielkiemu bratu z Umbrii, który najgłębszą miłością otaczał wszystkie istoty żyjące, Chciałabym się odwołać do serca, nie do rozumu, do dobroci serca, do miłosierdzia i do zrozumienia. Pragnęłabym, by każdy z nas, przynajmniej w tym dniu, dopomógł chociażby jednemu potrzebującemu pomocy lub cierpiącemu zwierzęciu, byśmy mogli okazać choć trochę dobroci, trochę serca ptakom, roślinom, ziemi. Mądrość Wschodu twierdzi, że ten, kto zwierzę w sobie opanował, nie może być względem zwierząt okrutny czy niesprawiedliwy, i że zwierzęta czują to i rozumieją. Czystość i miłość przyciąga ku nam zaufanie wszystkich istot żyjących. Mówi o tem tyle pięknych przykładów z życia świętego Franciszka. Opowieść o wilku Zgubio o małym osiołku z Werna, o ptakach otaczających rozśpiewanym obłokiem głowę biedaczyny świętego, o kwiatkach, co pachniały pięknie i mieniły się żywymi barwami, gdy on się ku nim zbliżał lub dłońmi dotykał ich kielichów, o kamieniach, które nigdy nie raniły jego nagich stóp. Rieti, Spoleto, Borgio, San Sep. Pulcro, Verna, Grecio, San Damiano, Gubbio, Asysz, Santa Maria, degli Angeli, cała Umbria Słoneczna, Ziemia Przez Świętego Umiłowana, pełną jest wspomnień tej miłości i dobroci, które On okazywał wszystkim istotom żyjącym. W najpiękniejszym hymnie miłości, w Il Canto della creature. Mówi prostaczek w Bogu o miłowaniu, które ogarnia każdy przejaw życia boskiego, które obejmuje sercem gorącem, brata słońce, siostry promienne gwiazdy, i śmierć cielesną, barwne kwiaty, zwierzęta, ptastwo rozśpiewane i ryby i owady. A więc w imię jego. Okażmy dziś, chociaż nie tylko, trochę tej dobroci i miłosierdzia tym wszystkim istotom, poprzez które, jak i poprzez nas, przepływa prąd życia jedynego, ta drobna cząstka energii kosmicznej. Święty Franciszek Zasyżu, pieśń słoneczna, albo pochwała wszelkiego stworzenia. Il canto della kreaturę, w przekładzie Leopolda Staffa. Najwyższy, wszechpotężny, dobry panie, Twoja jest sława, chwała i cześć, i wszelkie błogosławieństwo. Jedynie Tobie Najwyższy przystoją, a żaden człowiek nie jest godzien nazwać Ciebie. Pochwalony bądź panie ze wszystkimi swemi twory, przede wszystkim ze szlachetnym bratem naszym, słońcem, które dzień stwarza, a ty świecisz przez nie, jest i jest piękne i promienne w wielkim blasku, Twoim najwyższy jest wyobrażenie. Pochwalony bądź panie przez brata naszego księżyc i nasze siostry gwiazdy, Tyś ukształtował je w niebie jasne i cenne i piękne. Pochwalony bądź, Panie, przez brata naszego wiatr i przez powietrze i czas pochmurny i pogodny i wszelki, przez które dajesz tworom swoim utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie, przez siostrę naszą wodę, co pożyteczna jest wielce i pokorna, i cenna, i czysta. Pochwalony bądź Panie, przez brata naszego ogień, którym oświecasz noc. On jest piękny, radosny, silny i mocny. Pochwalony bądź, Panie, przez Matkę naszą, Ziemię, która nas żywi i chowa i rodzi różne owoce z barwnymi kwiaty i zioły. Pochwalony bądź, Panie, przez tych, co przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabość i utrapienie. Błogosławieni, którzy wytrwają w pokoju gdyż przez Ciebie Najwyższy będą uwieńczeni. Pochwalony bądź, Panie, przez siostrę naszą, śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy ujść nie może, biada tym, co konają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni, którzy znajdą się w Twej Najświętszej Woli, bowiem śmierć wtóra, im zła nie uczyni. Chwalcie i błogosławcie pana i czyńcie mu dzięki i służcie mu z wielką pokorą. Dziękuję za. Dziękuję.